Salut chers élèves, j'espère que vous allez bien. في هذه الفيديو إن شاء الله غندير لكم un sujet argumentatif qui concerne la télévision. أي sujet argumentatif تحط لكم على la télévision هذا السوجي راه صالح. Donc على بركة الله on commence. La télévision pour quelques-uns التلفاز لبعض الناس pour quelques-uns représente يعني تمثل la seule fenêtre النافذة الوحيدة المنفتحة sur le monde. النافذة الوحيدة المنفتحة عبر العالم. هذه pour quelques-uns من الواحد الفئة من الناس. Pour d'autres الوحدين اخرين بالنسبة ل d'autres personnes elle constitue bien sûr elle كتعوض la télévision c'est le verbe constituer au présent. elle constitue تعتبر une perte de temps مضيعة للوقت c'est le verbe constituer une perte de temps مضيعة للوقت. Certes, donc سالينا المقدمة غنرجعو للسطر باش نبداو نعطيو لو بوين دو فيو ديالنا على لا تيليفزيون. Certes هي أكيد les avantages الإيجابيات de cette dernière يعني باش نعوضو ما نبقاوش نديرو التكرار de cette dernière les avantages de cette dernière إيجابيات هاد الأخيرة sont assez nombreux هما كتار assez nombreux هادي c'est une expression كتقال باش نعبرو على شي حاجة اللي كتكون كتيرة assez nombreux. Tout d'abord donc غنبداو نعدو في هاد الإيجابيات اللي عندو التلفاز. Tout d'abord elle nous offre كتمكننا ولا كتعطينا ولا كتوفر لنا plutôt elle nous offre كتوفر لنا un passe-temps. un passe-temps هي فاش كندوزو الوقت un passe-temps agréable رائع. un divertissement un moyen de divertissement وسيلة ديال التسلية ولا ديال الترفيه si vous voulez ديال الترفيه. Ensuite on n'a pas besoin واحد آخر argument واحد آخر من بعد حنا ما محتاجينش de se déplacer ما محتاجينش باش نتنقلو pour voir un nouveau film يعني ما محتاجينش باش نتنقلو نمشيو للمكان ديال السينما باش نشوفو شي فيلم جديد كافي غنجلسو في الدار وغنشعلو لا تلفزيون وغنختارو لو فيلم اللي بغينا. Qu'on peut voir donc on n'a pas besoin de se déplacer pour voir un nouveau film qu'on peut voir اللي يمكننا نشوفوه à domicile في البيت à domicile ولا qu'on peut voir à la maison إلا بغيتو تبدلو à la maison c'est un synonyme في البيت. Cependant في حين donc هنا غادي نجيو لو كونترير cependant كتعني في حين donc هنا قلنا certes هي أكيد لكم باش تعقلوا عليها دونك عقلوا عليها certes هي أكيد و cependant هي في حين دونك هذه راه منهجيه جد رائعه pour rédiger un texte argumentatif. عقلوا عليها كنديروا المقدمه كنبداو بواحد لا ديفينيسيون بتيت ديفينيسيون على لو سوجي من موراها عاد كنبداو نعطيو لي زارغيومون. دونك نكمل لكم في حين cependant il faut يجب هذا c'est le verbe falloir le verbe falloir au présent كيتسمى c'est un verbe impersonnel. علاش c'est un verbe impersonnel حيت كيتصرف غير في هاد la seule personne il ما كنقولوش je tu il nous vous il non كاينه غير وحده impersonnel il faut donc c'est un عنده une forme impersonnelle يجب il faut noter donc il faut ديما كيكون suivi d'un verbe à l'infinitif il faut noter donc هذه c'est une expression كنقولوها باش نقولوا شي حاجه اللي هي واجبه ضروريه il faut امر ولا شي حاجه بصفه ديالها il faut que tu viens à l'école à l'heure خصك تجي للمدرسة في الوقت هذا غير entre parenthèses. On continue il faut noter وجب التذكير que la télévision présente aussi كتمثل aussi ولا عندها aussi plusieurs aspects négatifs عندها سلبيات ما عندهاش غير الإيجابيات في الأول هضرنا على الإيجابيات دابا غنقولوا présente aussi plusieurs aspects négatifs donc غندوزو نشوفو شنو هما هاد les aspects négatifs. En premier lieu donc ما تنساوش هاد لي liens logiques راهم مهمين تستعملوهم بحال d'abord ensuite en premier lieu certes cependant donc نبداو en premier lieu les médecins affirment الأطباء كيأكدوا affirment que regarder trop souvent que مشاهدة التلفاز كثيرا trop souvent nuit à la santé تؤذي الصحة
تؤذي الصحة. surtout si on reste assis خاصة إلا بقينا جالسين جالسين devant elle قدامها plusieurs heures. إلا بقينا جالسين بزاف د الوقت كتأذي الصحة. ça fait mal aux yeux donc كتضر بالعينين. ça fait mal aux yeux. voilà. en second lieu donc ها هو واحد لو ليان لوجيك آخر. en second lieu certains واحد الفئة البشر ne peuvent plus s'éloigner de la télé ما كيقدوش يبعدوا على التلفاز. ce qui devient donc اللي كيرجع ولا اللي كيكون ولا اللي كيولي comme une drogue بحال البليه بحال الادمان. فوالا بحال الادمان comme une drogue. pour conclure donc voilà سالينا les arguments. غنجيو pour conclure. il semble يظهر جيدا il semble bien que la télévision تلفاز a des dangers عنده مخاطر ainsi que كما ولا كذلك des avantages إيجابيات. donc من هذا الشيء كله il faut donc هيا استعملنا il faut مرة أخرى il faut savoir خصنا نعرفو. donc هو كاين ان فيرب على انفينيتيف ما صرفناش il faut savoir gérer شنو خص هو خاصنا ننظمو الوقت ديالنا. دونك غنرجع معكم من لو ديبي باش نسطر لكم على لي ليان لوجيك اللي خصكم تعتمدوا عليهم حيت راهم مهمين. لو تكست ارغومونطاتيف ضروري خصو يكون كيحتوي على بزاف ديال لي ليان لوجيك باش كيكون هكا ان تكست غني ريش ومرتب مزيان. دونك نبداو. قلنا certes tout d'abord, ensuite, cependant, voilà, cependant, en premier lieu, aussi on a en second lieu, ثانيا أولا ثانيا ولا d'abord ensuite et on a aussi pour conclure للختام. دونك فوالا نتمنى الفيديو يعجبكم. ما تنساوش ديروا جيم تبارطاجيو وبالتوفيق ان شاء الله في الفروض ديالكم الى حلقة قادمة ولا الى فيديو قادم.